phaidi. Haikhe tini chwng norok bai malai lai phirano, kwrwng lai phirano, tamo hin haiya da? Norokni bagwi ang tubui phai tongo. Norok bo khwnanani bagwi naisingwi tongkha na, khunju khirok ekrek laiwi na. Joto khunju kwkwrwk khai khwnanani bagwi ang norokni bagwi tubui phai tongo haino hai. Tini khai naiwi nailaigrana. Tamjani tubui phaikha, sokphaikha. O. Tini haino hai koktang kwtal, koklop kwtal tubui phai tongo ang norokni bagwi. Omo chini bagwi teibo nangkukmani wngna hwnwi ang kha kao. Tinini koktang abo koklopni bumung hwnkhe, norok khwnai mannai, nai mannai, tinini koktang abo koklopni bumung hwnkhe ama eba buma. Haiya da? Ama eba buma, eba mata, ma, ama, buma. Abono twi ang kaisa koklop swikha norokni bagwi koktang kwtal khe khwnai nailaina phaiwi tinini koktang abo koklopni bumung khe ma eba ama eba buma. Omono. Buma hinmani kisani kok ya, tai kisa juda buino sol thaio. Chaya karwi si, chaya karwino bwsano chario, khukni ongkhlai taisa tukphiro. Kisao thuwi kwrano muthui, khurio bamwi khaklap chobwi. Bonono hino bini mung buma, naithokma bara o ani ama. Buma kwrwi khai desi kwrwi, tongwi man glak kwthang banchiwi. Buma se tal sal chwngno phunuknai, bwsa bwtwino maya jal nangnai. Mapha bai tongna nangono kwpal. Kwpal kwrwi khai bwswk se hakchal. Thwphano thwinai, kaphano kaknai, wngya khai kwpal biriman mannai. Bini bumungno hini mung buma, chwngno phunuknai swngchar kotorma. Bumano karwi tai kotor kwrwi. Deso subrwi naidi beraiwi. Bumano karwi tai kotor kwrwi. Deso subrwi naidi beraiwi. Bupha kwrwini tai kisa hamo. Buma kwrwini jotoni hamya. 12 mas 12 son, 12 mas 12 chan ogo bosuwi, borok swnamkha chwngno pusiwi. Tobo si baksa sak nangya gwja, ahai ta wngdi mana si poja. Bokti khwlaidi, borom bo ridi, buma buphano khakchangma ridi. Abono hino bwsani buma, buini swlaibo taisa naithokma. Mapha kwrwini bwsa bwtwirok, mapha kwrwini bwsa bwtwirok bwkha ta baidi suridi norok. Norokno Kaitor hamari rinai, buini swlaino kuchuk tisanai. Emango nugo kha dukho nango, mukthango mano naina muchungo. Joto dophano hinlaio o ma. Abono hino bini mung buma. Nogo phaikhe no ama boro thang, khoj khlai phaio bonono swkang. Bumano nukhai khakchang thango. Nukya, nukphaiya hwnkhai thwina se naio. Buma hinmani aswk khai kotor. Talsal phunuknai swngcharni pohor. Nogo kwrwino wngthula buma, bwsa bwtwirok kirijaklaima. Bwsani bagwi bumarok kobor. Nukya hwnkhaino rutugo chor chor. Jan pran riwi, muktwi sokorwi, Thangjago imang siyari wngwi. Jan pran riwi muktwi sokorwi, thangjago emang siyari chawi. Somsuk kothok kwrwi, ma baisuk tongthok kwrwi. Deso suburwi guri naimani amaswk naithok kwrwi, amaswk naithok kwrwi. Buma buphano jotoni khom khom tongbaio sakhai borokni motom. Bonono hino bini mung buma, o ha sakao achaiwi phaima. Hambai jotono no khulumbaikha, takhurok bukhurok, tinini ma eba ama eba bumani koktang koklop norok bahai wngjakha. Norok ano aborokni joto subscribe rinani, like, comment rinani ta pokdi, muitu khlaidi, haikhe norokno ang teibo abo hai khwnatok, naithok, abo hai koktangrok ang norokno swiwi khwnarinai, tubui phainai, norok naising tongdi, norok ta korodi nainani yaphangni simi paithak jora, puilani simi busuk jora pairi naidi, hikhe se norok bujinai, sinama boi naima bo chwng ordek modek habwi naikhe bujiya, puila yaphangni simi paithak jora naikhe se bini phek bujio, koktang kothoma koklop mwnwi kothorokbo puilani simi pairi jora norok naiwi khwnawi naikha khe se aboni interesting phainai, abo bujinai tei norok sai mannai. Wngya khe norok ahaino ode mode adong madong kwchar maja rogo naiwi sachuwi mwthak khibi khale norok kunu phang buji glak. Haikhe som kwrwi mui thokyangma hai se wngnai. Hambai, bye bye.